بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла вай жумаӀат, жамаӀат, вай Ӏамал-Ӏибадат, Дала вай доӀанна жоп лойла. Вай Дала мукъ лахь тахана, Дала ваьшка дийца хӀиттинарг дуьйцур ду. ТӀаккха хӀора рузбанехь вай, тахана вай цхьаъ дийцча, эцу рузбанехь ца хуьлу хуьлу хаа цунна уьш, юха рузба тӀекхачале ахь дийцинарг юха дийцахьа бохуш, оцунах лаций хӀунда ца дуьйцу ахь бохуш, шайна дийца лаарна, диканиг лаарна бохуш ду иза-м. Делахь вайна хууш дерг вай дуьйцуш ду, ца хуург вай дуьйцийла яц. Цхьа, бакъдерг аьлча, цхьа йохка-эцар лелош, рузбан дийнахь цӀа Ӏан йиш йоцуш, хьаьдда новкъахь ведда лелаш волуш цхьа лап аьлла цхьа рузбанан чу иккхинчунна шена ца хезчхьана хӀумма ца дийцина моьттуш, и гуттар а чӀогӀа хуьлу, оцунах лаьцна дийца, вукхунах лаьцна дийца бохуш, иштта воллуш хуьлу. Делахь, вай ницкъ кхочург дийца гӀерташ-м ду вай. Тахана иштта и гергарлонаш я дийцахь а, ма атта гергарло хададоккху наха бохуш, иштта тӀаккха. Цхьаъ ву ламазех лаьцна дийцахь, ламазе богӀур барий те бохуш. Ламазех Дала мукъ лахь нах бан ма бу. Кхин дуккха а даьхкича дика дара вай, бакъдерг аьлча, кӀеззиг догӀу. Вай тӀаккха хӀокху маьждиган гӀиллакхех дац маьждиг чохь мохь бетташ хабарш дийцар. ТӀаккха вай Дала боху, Ӏазза ва Джалла, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш къамел деш а долуш, Дала бохучун, элчано бохучун, Делера къинхетам, маршалла элчанна, цул а йиш айина мохь беттар маьждиг чохь муххале гӀиллакхе дац. Салам делча а хӀумма а дац, делахь шайн лерехь, могуш-паргӀат хьала а охьа хатта лаьаш делахь, шайн лерехь а хатте, мохь бетташ, йо, хьан верза, стенга воьду, мича воьду бохуш, иштта мегар дац и. ТӀаккха рузбане вогӀуш волу стаг жима ца хуьлу, 15 тара ваьлла, Дала хьекъал делла стаг ву, цундела и хӀуманаш лардан деза вай. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бакъ ву шен дашехь Дела. Ва ийман диллина нах, боху Дала, кхера хьакъ ма ду Делах кхералашний, бусулба долуш бен дала а ма лелашний, боху Дала. Шех кхера хьакъ ма ду, шех кхерар лойла вайн Дала, бусулба а долуш кхалхадойла вай Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: гергарло хуттуш, и гергарло лелош верг вац хьуна дуьззина долуш долу гергарло, юкъа цхьа хӀумма деана а доцуш, тӀаккха дуьззина долу гергарло лелош верг, иза-м гергарло лелош вац, боху. Гергарло лелош верг, гергарло хуттуш верг, и мила ву хьуна аьлча, боху, и гергарло хаьддачул тӀехьа ша бахьана а дина юханехьа и гергарло хуттуш верг, тосуш верг. Дала мукъ лахь, и гергарло хаддуьтур дац хьуна ас, и гергарло ас лелор ду хьуна хӀуъа дина аьлла тӀаьхьа а ваьлла, хаддаьлла долуш долу гергарло дарий, иза юха дӀахӀоьттинарг, и ву-кх боху гергарло лелош верг. Цундела вай ас-сий, со-й бохуш долу хӀума дӀа а даьккхина, Дала мукъ лахь, со-м хьалха тӀегӀур вацара цунна, и мила вара со тӀеваха, шен гергарло лело лаахь, ша хьаван веза-кх бохуш ца Ӏаш а, гергарло лело гӀортар ду вай, иншааллахӀ. Амма цхьа бакъ ду, вас хилаза а ца вуьйцу, новкъарло хилаза а ца вуьйцу, хьо иттуза тӀевахча, хьо ткъозза тӀевахча, хьо бӀозза тӀевахча, цӀа мукъане хьо волчу веана а, я новкъахь вогӀуш дуьхьал кхетча, делахь хьо волчу вогӀуш вара хьуна со, дуьхьал кхийти-кх хьо аьлла а, хӀуъа дина там бан беза шен бусулба вешин гергарло ша лело лууш вуй хаийта деза. Иштта делахь цхьаъ волчу алсам воьдуш, цхьаъ волчу хӀусамехь самукъа долуш, и вай массеран а хуьлуш ду. Делахь 100 мукъане хьо волчу веача, хьо цкъа мукъане тӀе ваха веза, гергарло лело деза, хьайна и дукха везий хаийта деза, хьайна и бусулба ваша хетий хаийта деза. Вай иштта хила дезаш ду. Дала вовшийн дезар лойла вайна, вай бахьана долуш гергарло хадийначех ма хилийтойла вай Дала. Иман доккха къа долчух тера ду гергарло хададар, ша бахьана долуш гергарло хададар, стаг дакъаза вер волуш доккха къа долчух тера ду иза. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила Абу ХӀурайратана. Цо боху, баккъалла а цхьана къонахчо элира боху: «Ва Делан элча», аьлла. Гергара нах бу-кх шен. Ша цаьрца даим гергарло лелош ву, амма цара ца леладо-кх шеца иза, элира боху. «وأحسن إليهم ويسيئون إلي», ша царна даимна дика хуьлу, элира боху, уьш шеца вон хуьлу-кх аьлла. Ша шайца мел дика хиларх вон хуьлу уьш шеца. «وأحلم عليهم ويجهلون علي», ша цаьрца даим кӀеда ву, мерза ву. Уьш шеца чӀогӀа чорда лела, оьзда боцуш лела уьш. Ша кӀеда хиларх уьш шех ца кхета, элира боху. Иштта цхьа гергара нах бу-кх шен аьлла. فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Делан элчано элира боху, ахь ма-дуьццура и далахь нагахь санна, и хьан гергара нах, хьо цаьрца гергарло лелош а волуш, уьш хьоьца лелош бацахь а. Хьо царна дика хуьлуш волуш, уьш хьоьца вон хуьлуш балахь а. Хьо цаьрца кӀеда-мерза а волуш, хьо цаьрца шайца кӀеда-мерза воллушехьа, уьш хьоьца вон балахь, нагахь санна ахь ма-дуьццура и далахь, элира боху. Йогуш йолу цӀе кӀега барий, и церан бага буьллучух тера ву-кх хьо аьлла. Хьо иштта мел ву, царна тӀехь Дела хьан гӀо дечуьра соцур вац хьуна аьлла. Дала даим толор ву хьо царна тӀехь. Дала даим хьан гӀо дийр ду хьуна, элира боху. Цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачух тешаш ма ду вай. Вай гергарло лело гӀиртичи, вайца хьан ца леладора аьлла, вай букъ тоха мегар долуш дац. И гергарло лело гӀерташ верг, иза диканиг хила гӀерташ ма ву Дала мукъалахь. Дала бохург, Ӏазза ва жалла, элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, дан гӀерташ ма ву и. Цундела, хӀан, хӀинца со кӀадвелли аьлла саца мегар дац. ХӀуъа дина а гергарло а лело деза. Хьо иштта мел ву, хьоьх дӀагӀерташ валахь хьан гергарниг, хьан цӀийца гергара валахь боху, и хьоьх дӀагӀерташ валахь а, хьо цунна тӀегӀерташ, цуьнца хьо дика хуьлуш мел ву, Дала даимна хьан гӀо дийр долуш ду-кх. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: Делах тешаш верг мила валахь, къемат дийнах тешаш верг мила валахь, и къемат де догӀур долуш ду-кх аьлла. Цо гергарло хӀоттийла. Хьажа, хьо гергарло хадош валахь, Делах, къемат дийнах ахь теша бохург хьан бакъ дац бохург ду-кх иза. Делах тешаш верг мила валахь а, къемат де догӀург хиларх тешаш верг мила валахь, цо гергарло хӀоттийла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: ялсамани чу гӀур вац гергарло хадийнарг. Делахь ма доккха хӀума ду и. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани гӀур вац бохуш дерг, ма чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Гергарло хадийнарг ялсамани чу гӀур вац аьлла-кх элчано. Ша бахьана долуш, ша гергарло хадийнахь, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш валахь, цо деанчух тешаш валахь, цо аьлларг къобалдеш валахь. ХӀинца мелла а чета жайнаш доьхкина бацахь, ахь мел аьлла дашна тӀаьхьа а бовла Ӏаш бу-кх цхьаболу кегий нах. Достоверный дуй и хьадис, даций бохуш, иштта гуттар а цу хӀуманна тӀехь бовла, достоверный дерг, сахьихь дерг дийца дезаш ду вай, бух болу хӀума дийца дезаш ду. Делахь достоверный дерг ца хаьа и бохуш волчун, доцург ца хаьа и бохуш волчун, цуьнан дакъош ца девза и бохуш волчун суначул башха. Сахьихь долуш, Муслим, Бухари долуш, хьадис ду-кх хӀара, гергарло хаа дийнарг ялсамани чу гӀур вац аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма доккха хӀума ду и. Цундела, хӀай кегий нах, вай муха хила дезий? Вай гуттар а цу хӀуманна тӀаьхьадевлла хилча, маьждиг чохь а, хӀан-хӀа, сан цунна тӀаьхьахӀотта бакъо яц. Цо багара мотт нийса ца Ӏутту, кхелах Ӏотта безаш бара, хьалхара цергах Ӏотта безаш бара, агӀон тӀе Ӏотта безаш бара бохуш а, баккхийчарна а хаийта бан ас. Элп багара арадалар ду и произношение. Сан ламаз хир дац цунна тӀаьхьахӀоьттуш бохуш а, и стаг дӀатаса ца веза вай бусулба далахь. Вай ялсамани чу даха лаьаш ма ду, нисве тӀаккха и Ӏамаде цунна. Хьала охьа, хьо хьалхаволуш бен Ӏаш вац а, тхо хьуна тӀаьхьахӀиттина а ду. Тхуна ахь хӀара нийса дезаш лаьа алий, Ӏамаде, и жоьжахати а вахийтина, хьо ялсамани ваха дӀа ма волало. Хьо цӀена а хилла, нийса ламаз а дина, важа нийса ламаз а ца дина, жоьжахате ма вахийта, хьо бусулба стаг ма ву, хьоьга гергарло дӀа ма хадде ма боху. Ахь и нисве, ахь цунна гӀо де ялсамани чу, ахь куьг хьалаций дӀавига и хьо ялсамани чу воьдуш хилча, хьо хӀунда воьдуш ву и дӀа а тесна дӀа? Гергарло дӀахададо, и бусулба воцуш санна лела. Вай цунна гӀалаташ хиларх, цунна нийса ца хаарх, и бусулба ма ву, Дела цхьаъ вина, Ӏазза ва Жалла, элча бакъвина, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ваша ма ву и, хьан гергара ма ву и. Хьайна массо а хӀума дика хаахь, куьг лаций, хьайца нийсонна тӀе дӀавига и. Ӏумар асхьаб, Дела реза хила Ӏумар асхьабана. Делан элча, Делера веана элча хилар, Делера къинхетам, маршалла хила, бакъдина ша шен хӀусаме веача, шен хӀусамнана шен доьзал тӀе а гулбина охьаховшал. Ша АллахӀ Дела цхьаъ ви. И Мухьаммада деанарг бакъдина тӀелеци ша, и Делера веана элча ву хии шена. Аша Дела цхьаъ вахь тахана, Делера веана элча аша бакъ вахь тахана, вай цхьана тхов кӀелахь дехар ду аьлла цо. Амма шу иштта ца хуьлий аьлла, вай цхьана тхов кӀелахь дехар дац аьлла Хаттаб кӀант Ӏумара. Цуьнан кӀанто аьлла цуьнга тӀаккха: ша цхьа шо герга хан ю-кх, Дела цхьаъ вина, Делан элча бакъ вина, хьох ца ваьхьаш Ӏаш вара ша и ала аьлла. Ӏумарс хьала а иккхина, тӀара тоьхна охьавожийна-кх и. Цо аьлла-кх: хьайн да жоьжахати а вахуьйтуш, ялсамане ваха ваьлла вара хьо ткъа аьлла. Цуьнан кӀант Ӏабдуллахь ша воккха хиллачу хенахь а, ша стаг хиллачу хенахь, шен дас ша паччахь ваханчу хенахь, шен хӀума керте долий, наггахь тохара шена аьлла-кх, хьо-м хьайн да жоьжахати воьдучу новкъахь Ӏад витина ялсамане ваха ваьлларг варий аьлла. Вай иштта хила ца деза, даимна цхьа Ӏиттарш еш. ХӀан, дӀавала, уьш нийса бац, уьш мушрикаш бу, уьш хӀунех динарш бу, со нийса ву, со цӀена ву бохуш хила ца деза. Ва хьайн дукха везаш валахь, хьой санна цӀена ве хьайн ваша, хьайца куьг лаций ялсамане дӀавига и. И жоьжахати а вахуьйтуш, хьо хӀунда воьдуш ву ялсамане? Хьо бусулба вац, хьан ваша вац и? ТӀаккха гергарло ца хуьлу вай, юкъахь питанаш хуьлу вай. ВаллахӀи, и хабарш дуьйцуш лелаш болу и кегий нах болу-болчохь даимна гергарло ма хета, тамашийна хӀума ду-кх и. Стройкашкахь балхахь болу нах бац, даимна цхьаьний болх беш болу стройкашкахь балхахь болу нах, царна юкъара цхьаъ и тайпа къамелаш дан вола ма ваьлла, ахь куьг иштта лецира, ахь пӀелг иштта айира, ахь корта охьа иштта ца таӀийра бохуш, и цхьа питана доладой, 20 шарахь, 30 шарахь цхьаьний стройкашкахь белхаш беш Ӏийна болу нах вовшах ма боху аса наха. И цхьа питане хӀума юкъахь дӀа а йоллой. Вай бусулба нах дац? Вайна хазахета ма ца деза цхьаъ гӀалат ваьлча. Халахета деза вайна, и нисва веза вай, гергарло дӀахадо ца деза, гергарло хадош верг, и ялсамани чу гӀур вац аьлла элчано дукха дахарш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرحم معلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла хуьлда вайн элчанна. Гергарло Делан Ӏаршах тасаделла ду боху. Эцу гергарлоно олу боху: «Со хоьттинарг мила валахь, иза Делан къинхетамах хотталур ву», – олий. «Со хадийнарг мила валахь, и Делан къинхетамах дӀахедар ву», – олу боху. Ай, со хоьттинарг мила валахь а, и Делан къинхетамах дӀахӀотталойла, олу боху цо, доӀа ду цо деш дерг. Со хадийнарг мила валахь, Делан къинхетамах хедийла аьлла. Делан Ӏаршах кхозаделла Ӏаш ду боху и гергарло и бохуш. Цундела вай гергарло хададалла, вайн цкъа а вовшийн юкъадеана хӀума дац, бусулба нахана юкъа ца догӀу гергарло хададалла хӀума. Гергара стаг муха хила везаш ву шуна аьлча, бусулба стаг Делан дуьхьа, Делан динан дуьхьа дов ца даккхал гергара стаг хила везаш вац. Делан дуьхьа, Делан динан дуьхьа тӀе ца ваххал, шега дехар дича, оццул галвала везаш вац бусулба стаг. Делан дуьхьа гергарло дезара хьоьца, машар безара хьоьца, къинтӀера вала лаара хьоьца аьлча, хӀара дуьне бахьана долуш, цуьнца гергарло ца леладан цхьа а бахьана дац. Амма Делан дуьхьа, динан дуьхьа дов ца даккхал гергара стаг хила везаш вац. Нагахь санна динан дуьхьал ваьлла валахь иза. Динан дуьхьал ваьлла ваций, хӀуъу тардала дезаш ду-кх вай. Вай бусулба нах ма ду, вай вовшийн къинтӀера довла хила дезаш ма ду. Вайн вовшийн дукха деза дезаш ма ду. Ахчий, бохчий, даржий, гӀуллакхий, болхий, ахь аьлла вайн чуьра садаӀа ма даха дӀадаьлла ду-кх и. КхидӀа долу дахар ду-кх чӀогӀа дахар. Чаккхе йоцуш. ХӀара дуьне чаккхе йоцуш ду, хӀокхунна чаккхе валар ду. Эццехь дӀахеда и дерриге а. ТӀаккха байтамал хуьлу вайна. Вай мел чӀогӀа вовшийн вас хилла далахь, оьгӀаздахана далахь, къинхетаме нах ма ду вай. Вай оьгӀаздахана волуш волу къонах хуьлу и, зуда хуьлу и, хьан гергара хуьлу и, башхалла яц. И лап аьлла, хьоьл хьалхавалахь хьо дуьнен чуьра, дагахь балам ма буьсу, тардалийтина хилла делира-кх ас. Гергарло хадийна ма хилла делира-кх ас бохуш, хӀума ойла ма хуьлу вай. ХӀоранна тӀе Ӏоттаделла хир долуш ду и, суна-м Ӏоттаделла и. Ас аьлларг аьлла, алаза велира со аьлла, ма дукха меттиг еана-кх суна. Со сихваьлла ма велира аьлла. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Делан Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хуьлда. Баккъалла а, баржийна тесна болу куз санна, шена хьалха рицкъ Дала шена даржо лууш верг. Шена тӀе рицкъ да лууш верг. И шена деача, цунах самукъа дер долуш верг мила валахь а, цо гергарло леладойла аьлла-кх. Цо гергарло хӀоттийла. Рицкъ лахарчу арадевлла ма ду вай, рицкъ. Бегаш беш санна олуш хӀума ду хӀара, массо а молланашка олу, дукха хьолахь йохка-эцар лелош болу нах, шу молланаш иштта цхьа цунна хууш ма хилар олий, царна хаа моьттуш. Иштта эцу рицкъан чӀогӀа гатто йош ву-кх со, болх дӀа ца боьду-кх сан, гӀуллакх дика муха хир дара те олий. Къелла вала волуш волу моллега олу иза. И ахь бохуш долу хӀума хууш хилча, вехаш стаг хир ма вара иза. Делан Элчано аьлла-кх хьоьга, Ӏалайхиссалату вассалам, баржийна куз санна, шена тӀе рицкъ да лууш волчо гергарло леладойла цо аьлла. Дала ахь ойла ца ечу агӀор, ахь ла ца дийхинчу агӀор Дала рицкъ тӀетоттур ду хьуна. Амма хьо гергарлонаш хедош валахь, дӀакхаьчча-кхаьчча хьо тарлуш вацахь, даим хьо питанаш лелош валахь, бехк ма билла. Цхьа а бехке вац цунна. Хьан хьайн бехк бу и. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара хӀинца вай дуьйцуш дерг. Цо боху, Дела реза хилва цунна, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла, элира аьлла: Делан Элчано муха аьлла? يقول الله تعالى, лекха волчу Дала боху аьлла. Дала бохург ма чӀогӀа ду. Дела цхьаъ вар бахьана долуш, Ӏазза ва Джалла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвар бахьана долуш, вежарий хилла нах ду-кх вай дерриге а. Цхьана тайпана дацахь а, цхьана цӀийнах дацахь а, Дала вежарий дина нах ду-кх вай. Ткъа Дала бохург вайна ма чӀогӀа хила дезаш ду. Дала боху: أنا الرحمن وهي الرحم. شققت لها اسما من اسمي، فمن وصلها وصلته، ومن قطعها قطعته. Ша Ар-Рахьман ву боху Дала. Къинхетамениг ву боху ша. Къинхетам беш верг ву боху ша. Къинхетам бар дезаш верг ву боху ша. И гергарло а ду боху, эцу цӀарах хьадаьккхина. Ар-Рахьим бохуш долу и гергарло, шен Ар-Рахьман бохуш волу, къинхетамениг бохуш волу цӀарах хьадаьккхина ду боху и дош. ТӀаккха Дала боху, и гергарло, шен цӀарах цӀе а теллина ша, халкъ юкъе тесна долуш долу и гергарло дарий, и хоьттарг мила валахь шен къинхетамах хӀуттур ву-кх ша. И гергарло хадийнарг мила валахь шен къинхетамах дӀахадор ву боху ша Дала. Цундела дукха дахарш тардалийта йиш долу, ницкъ кхочуш болу, тардалийта деза. ХӀара бусалба дин дуьхьал ваьлла, хьоьга керста хила бохуш, хьоьга Ӏеса хӀумаш леладе бохуш, хьо хьийзош вацахь, гергарло дӀахадо мегар дац, гергарло лело деза. ВаллахӀи, цхьа сакъоьруш болу нах дийнахь-буса сакъоьруш, дийнахь-буса сакъоьруш, маларх бетталуш, цхьана хенахь хӀинцачул 20 шо, 30 шо хьалха. Иштта кертахь эшарш лоькхуьйтуш, лулахошна новкъарло йичий башхалла ца хеташ болу и цхьа нах. Шен моллина тӀе а воьдий, шен дарс алуьйтий, цӀа вогӀуш эцу кертахула дехьа-сехьа вуьйлуш верг, шен пхьарс кӀелахь жайна а долуш, эцу нехан керта лела волавелла, шу долчу садаӀа веана со, сакъера веана со бохуш. Церан и самукъа дохош, уьш кӀорда а бина дӀа ца воьдуш. ТӀаккха цхьана дийнахь цхьаъ дехьа волий шен хӀума молуш, вукхо сехьа волий тонка узуш цунна хьалха, уьш Ӏеса балахь а, диканиг дика вуй хууш ма бара уьш. Цунах лечкъаш лелаш, я цунна цхьаъ вахьа а хаьа вай, шиъ-кхоъ дехьа чу волуш. Юха а царна юкъара цхьаъ хьавогӀу, важа царна тӀе сакъера воьдуш, даим и хӀума лело кӀордадина царна. ХӀинца вай ламаз дийр ду Дала мукъалахь цхьаьна аьлча, хӀан, со цӀа тахана иштта варий, ламаз карахь дан хӀумма а дацара, эса деза, со цӀена вацарий, цӀена муха вац, дера ву-кх дукха цӀена, дӀахӀоттал бохуш, шен улле уьш дӀахӀиттош, уьш сакъоьруш болуш нах къар ца луш. Баттахь, шина баттахь и дӀалела волавелча, эцу стагца лара а ца бина, и дерриге а и вон хӀума Ӏадда а дитина, жамаӀат бен ламаз а ца деш, и шаьш долчу ца веачий, жамаӀатан таг лоьхуш дика нах хилла-кх эцу нахах. Дика нах хилла-кх эцу нахах. ВаллахӀи, тахана дикан вон юртахьа ара а бевлла, муьлхха меттиг хьа а лаьцна и дӀакхехьа, гӀарчӀ аьлла дино ма боху дика накъостий хилла-кх церан. ХӀа, уьш волаеш бу, шу шайн жоьжахати гӀо, со ялсамани гӀур ву аьлла, и дӀаваханехь хир ма дацара и. И ду бусалбанал. Бусалба вашал и ду. ВаллахӀи, церан къаркъара хьажанех, церан цигарка кӀуранах самукъа долуш ца лелла-кх хьуна и царна юккъе. Амма вай дика хилчхьана, Ӏесанаш дика хир бу, тӀебоьрзур бу уьш. Амма шу вон ду, тхо дика ду аьлла, вай хадийна гергарло дӀадахийтахь, мелла вонаш алсамбовр бу-кх вай. Иштта мегар дац. Вай бусалба нах ма ду. Вай дика хила дезаш ма ду. Гергарло чӀогӀа лело деза. Шен дай гергарло лело деза, шен деца хуьттуш, шен ден хенара, шен дадин хенара, ден хенара нах болчу хенахь, шена ца гуш санна тӀехвийла ца веза. Делахь сан ден гергара стаг ву-кх хӀара, сан дена ма дукха везара-кх, сан деца суна гинера-кх хӀоьттина лаьтташ бохуш, тӀеваха веза-кх цунна. Хьан хӀун ву-кх дара? Хьо муха ву? Соьгара хӀун эшара хьуна? Хьан дуьйцуш ца хезза хьайн дас, тхан дена ма дукха везаш вара-кх хьо. Суна а дукха веза-кх хьо бохуш. Бусалба дин иштта ду-кх. Гергарло иштта ду. Со цунна ца гиччхьана бохуш, тӀехвийла ца веза. Дала гергарло леладе боху вайга, хӀотта боху вайга, хада ма де боху вайга. Ӏумар кӀант Ӏабдуллас, шен накъосташца вогӀуш волуш, цхьа акха Ӏарбо дуьхьал кхетча, акха Ӏарбо олу-кх вайн нохчаша. Цхьа ярташкахь, шахьаршкахь, городашкахь Ӏаш боцу, цхьа ламанашкахь, боьранашкахь иштта Ӏаш болу Ӏарбой. Дуккха нахана юккъехь Ӏаш болуш санна, цхьа лела хаар иштта ца хуьлу церан. Шайн юьстах Ӏаш хилар бахьана долуш. Иштта шайн стаг дуьхьал кхеттачу хенахь, Ша тӀехиъ волчу хӀуманна тӀера охьа а воьссина Ӏумар кӀант Ӏабдуллас, и ша тӀехууш волу хӀуманна тӀе а хаийна. Шен коьртара чалба хьа а яьккхина, цунна коьртах хьарчийна и. Иштта и болх бича, цунна уллехь болчара аьлла-кх: «Ахь иштта цхьа кӀезиг-мезиг хӀума еллехь, реза хир вара хьуна иза, и акха Ӏарбо. Иштта и болх би-кх ахь», аьлла. «Тхан ден Ӏумарна дукха везаш вара и», аьлла-кх цо. «Тхан ден Ӏумарна дукха везаш вара и», аьлла. Иштта хила деза вай. Гергарло хадо мегар дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жима волуш, ша вакхийна, ша кхаьбна йолуш йолу Хьалимат цхьана дийнахь шена тӀекхаьчча, СаӀди махкара хилла и, и вакхийна нана ю иза, и Хьалимат. Иза Ӏарбой Ӏедал хилла, бераш дуьнен чу девлча, ярташкахь Ӏаш болчу зударшка и бераш дакхадойтуш, цаьрга кхабуьйтуш, царна и дакхориг мах луш. ХӀунда аьлча ярташкахь болу нах могушалла дика хуьлу дела церан, шура а дика хуьлу дела церан, шахьаршкахь, городашкахь дукха адам хьийзаш меттигаш йолу дела, цамгарш яьржа дела, иштта Ӏадат хилла церан и. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьалиматан кхаьбна ирс долуш хилла Хьалимат. И Хьалиматан кхаьчна, цо и кхаба а кхаьбна, дола а дина, веза а везна, Хьалиматца дуй биъна, ша вина волуш волу шен кӀантал дукха везара шена иза аьлла. Ша винчу шен кӀантал дукха везара шена и аьлла. Цхьа зама яьллачул тӀаьхьа ша и дӀа а велла схьайогӀучу хенахь, чӀогӀа мохь бетташ хилла цо: «Валлахьи, хьо кӀордийна ца велли хьуна ша, шен кӀантал дукха везара хьуна шена хьо. Делахь хьуна цхьаъ хилахь, хьан нахана жоп далур дац-кх шега. Ша гӀийла стаг ю-кх бохуш. Шен кӀантал Зумратал хьо дукха везаш ма яра ша бохуш». Кхано ша воккха а хилла, Дала ша хьайга делла долуш долу пайхамаралла, элчаналла халкъе дӀакхайкхаде аьлла ша дӀаволавелча, Хьалимат йоккха а хилла, къена а хилла, цуьнан цӀийнан да уьш шена тӀекхаьччу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀеттина дуьхьал вахана, хьан йоллахьний аьлла, шена тӀера оба хьа а яьккхина, цуьнан охьа а тесна. Эс тӀе цуьнан цӀийнан да а, и Хьалимат охьа а хаийна, оццул царна гонда хьийзаш лерам бина-кх цо. Вина нана а яц шуна иза. ТӀаккха шен да-нана, шен ден-ненан лерам ца беш, шен да-нана чеха а деш, бусалба нахах догӀуш хӀума дац-кх. Дас-нанас и шен кӀант ша волче чу ваза кӀира долу, ши кӀира долу бохуш долчу хӀуманал ирча хӀума дуй ца Ӏа. И хаа а хууш, ла а доьгӀуш, Ӏаш берш бу царел оьшуш нах. Сиха барт бан беза, сиха маслаӀат дан деза, сиха гергарло хӀотта деза. Гергарло хадийна бита мегар дац. И гергарло хаддош волу шиъ вовшийн тӀе вахалуш вацахь, вай тӀе вахийта веза-кх, вай арадовла деза-кх, вай мало ян ца еза-кх. Ас хьалха вай хӀокху гергарлонах лаьцна дуьйцучу хенахь хьахийра Исхьакъ бохуш, ИбрахӀим-гӀеран зуьрхо а волуш, хӀокху вай туркхоша волу Ӏели а, тӀаккха Мухьаммади церан ваша вара Исхьакъ бохуш, маж лелош, берахь дуьйна лелош ю бахара цо иза, иза-м лечу хенахь жима вара. Цхьанний барт ийгӀина аьллачу хенахь, суна схьахетарехь, дӀавижа а ца вижара, барт бай вай, цхьаннех ши лулахо вовшийн тӀевоьдуш вац баха, юкъахь дагазалла ю баха бохуш, дийнахь, буса дешнаш ца битара-кх цо. И дешна Ӏад Ӏийр болу дешнаш бу уьш, Ӏад ца битара-кх цо. Арадовлийша, юьртахь дӀадийша бакъо яц олуш хеззера-кх шена, шиъ вовшийн ийгӀина а волуш, дӀадийша бакъо яц олуш хеззера-кх шена, арадовлийша бохуш. Валлахь, къена хила волуш вацара шуна иза. Вай дика нах ма ду, хьо суьйранна чу вахча, тӀе хьайн хӀусамненах, хьайн доьзалх хьан самукъадалар хӀума а дац. Хьоьга самукъа ма дала а ца баха. ДегӀа чохь долу хьайн да-нана муха Ӏаш ду хьажа, хьайн лулахо муха ву хьажа. Хьо хӀун деш ву те алий, керта а гӀо. Керта тӀехула, дитта тӀехула, котам тӀехула, доккха хӀума а дац юкъадеанарг. Деанехь, хӀунда аьлча суна бевзаш болу нах, вовшийн ийгӀина болу, суна бевзина хила болуш болу нах, хӀо дин дуьхьа вовшийн дов даьлла цхьа а ца вевза суна. Суна цхьа а дац, вевзаш вац суна, бусалба дин дуьхьа вовшийн дов даьлла. ХӀо юьртахь-м ца вевза суна. Цхьа кӀеззиг-меззиг хӀума, шина зудчо вовшийн бага тухий, арадаьлла бер човхийна аьлла, котам сеткий тӀехула иккхина аьлла, и дукха дерриге дов. Йохк-эцар елахь, эс тӀехула ши-кхо сом дӀасхьа ца елла аьлла, и хӀумаш дерриге тардалийта мегар долуш ду. Вай бусалба нах ма ду Дала мукъалахь. Деле дехар до-кх вай, Дала мукъалахь. Я АллахӀ, ва везан Дела! Хьо реза волу хьан дика лайш дехьа тхох, везан Дела. Я АллахӀ, везан Дела, тхо ца кхетар доцург тхо вовшийн ца дезаш дац хьуна. Хьан динан юьхь дуьхьа, я АллахӀ, вовшийн дукха дезаш ду хьуна тхо. Кхана догӀур долчу къематдийнахь: «أين المتحابون في جلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي», аьлла, хьо кхойкхур волчу дийнахь, сан дуьхьа вовшийн дукха безарш стенгахь бу? Сан ӀиндагӀ доцург кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь, уьш сан ӀиндагӀе бало воллу со аьлла, хьо кхайкхинчу дийнахь, эцу дийнахь, я АллахӀ, хьан дуьхьа вовшийн дукха дезарх тхуна ала йиш йолуш хилийта ахь тхо, дехар дора оха хьоьга. Я АллахӀ, ахь къинтӀера вала мел вогӀуш, бохуш болчу бусалба нахана къинтӀера девлла хьуна тхо. Я АллахӀ, къинтӀера валахьний, хьайн шорта къинхетам белахьний, ладогӀарна Дела реза хуьлда массарна а.